Toto, koman sa va ? Bonjour Jean-Claude. Hein. Zordi sé in drol de zour, in lindi. Hein. Mé tonm bien, tonm in 20. Ah ouais. Sé in 20 désanm, lébolisyon lésklavaz. Ouais, ouais. Tout le moun lé in pé an fèt zordi, mé nou, zordi, nou resoi kèlkin de trè inportan. Donk, nou va préparé. Talèr, nou nora lokazion de voir le bon meni. Ah, dakor. Talèr, nou va voir le meni alor. Ouais, pou linstan. Parske le meni lé divèr é varié la, hein. Oui, in ti pé varié, mé pou linstan, bon. Daniel prépar le kok laba, de tout fason. Ouais, kok la kour toujour. Kok la kour, bien sir. Ah, ou la parti la pèsh poison. Ouais. Hein, poison rouz, bien sir, hein. Fo pa ti vol dé troi mang. Fo pa ti vol dé troi mang. Osi, mi oi ou la fine bat le bann mang osi, hein, pou gingn in ti pé le tan, néna brinzèl osi la. Ah, néna dé flèr osi du paradi, hein. Sa sé toujour la kour, hein. Les oiseaux du paradis de la cour, hein. Hein, ou la parti arash ali laba. Avèk ankor fourmi dési, hein. Mé talèr nou va aranzé in ti pé. Voilà, talèr nou va aranzé dési. In ti pé péto la. Hein ? Voilà. Bin, on reçoit Marine Le Pen aujourd'hui, qui va venir cuisiner avec nous. Ah, bah ouais, c'est une surprise. Donc, ou va fé in kok o pomme de terre. Oui. Voilà, pou shanj in ti pé. Ben. Dernièrman, on a reçu Laurent, Fabien Roussel avèk in kok o shoushou. Oui. La ou sé rienk in kok o pomme de terre. Oui. Mé sé pa li va port tro la pièce parske Marine Le Pen va kuiziné le ti kari poison. Ouais, voilà. Alor, nou va fé dé kari poison, si ou vé bien. Inn avèk piman, dabitid, konmsa, omoin tout le moun i manz in ti pé. Ouais. Épi, in ot ti kari poison san piman, ou, ah, sé Marine Le Pen ki va kuiziné avèk ou. Ben voilà. Dakor ? Ben, nou va prépar sa pou li. Nou va prépar sa pou li. Mé bon. Apré, bon, ou koné, sèrtin pèrsone i manz pa piman. Donk, nou va fé in san piman. In ti san piman, in rougay mang osi san piman. Voilà. Sa i gingn pa fé sa, i gingn, i gingn. Si, i pé. I gingn, alor. Tout zafèr lé posib de fèr. Hein. Mé lopital, kan lé lopital, banna i donn piman, i donn pa piman, i donn manzé plat. Mé la, nou lé pa malad, mé sé ke sèrtin pèrsone la pa labitid piman. Lé bon, dakor, alor. Ok, alor. Nou di, nou, banna i manz pa piman, mé banna i manz plis piman ke nou talèr. Hein, ah bon, bon, lé bon, lé bon. Banna i sort an Frans, la, néna in pé moun an Frans i manz piman koméla, hein. Sa va, Bernard, moin ki lé lot koté laba, hein. Bernard, toujour avèk sé linèt noir. Bernard, kosa ou antrinn fé ou la ? Mé, oh la la ! Ou antrinn fé in zoli plato avèk toujour les oiseaux du paradis. Hein, koman sa va, Bernard ? Bien, ou lé bien, bonjour. Sa va ? Ben. Ouais, zordi, néna kékshoz de trè bien ankor zordi, la. Ah. Non ? Voilà, ben, i mank létshi, hein, é Daniel va alé kas in pé létshi dan la kour, hein, parske la, néna dé létshi sur le pié déor, donk na pa de problèm. É ou sa fé in ti pé de la déko, prépar le bar, é ansuit, ben, le plato lé pa ankor préparé, mi oz pa mont azot parske lé pa préparé ditou. Non, lé pa ankor. É i sera préparé talèr pou resevoir Marine Le Pen talèr avèk nou. Hein ? Ok. Ki va kuiziné in ti pé avèk nou, épi apré in interview de 30 minit avèk moin. Ouais, super sa, bienvenue. Voilà. Ben, lé bon. Ok. Ok, alor, ben, mi lès aou finir le plato de fruits, é talèr, ma revnir pou zèt in ti kou d'œil. T'inquiète. É bon, alé, à tout à l'heure. Alé. Alors, Richard, ça va ? Oui, ça va. Ça va ? Tout est prêt pour accueillir Marine Le Pen, alors ? Ah oui, tout est bon. Les caméras, les micros. Les caméras, les micros, tout, au niveau du son, tout est parfait, alors. Donc c'est bon, là. On n'aura pas de surprise ? Non, non, c'est bon. Mais généralement, on n'a jamais de surprise, nous. Non, comme d'habitude. Comme d'habitude, hein, comme d'habitude. Voilà, je vois les écrans là-bas, donc ils sont déjà bons, prêts. Oui. Et ben voilà. On y va alors, dans un instant ? Ok, on y va. Ok alors. Ok. Ok. Ça va, Toto, ça avance là ? Ouais. Hein ? Ça avance bien. On commence, on commence. On commence. Hein, le coq, de toute façon, on n'a pas besoin de Marine Le Pen pour le faire. Non. Hein ? Elle fera son cari poisson. Hein ? Ouais. D'accord. Simone, comment ça va ? Tu fais le ménage ? Oui. Hein ? Hey. Accueillir madame Marine Le Pen. Ah, d'accord. Mais tu t'es pas habillée en bleu ? Non. Ah bon, d'accord alors. Hein, bon, ben, c'est pas grave parce qu'elle s'appelle Marine, donc comme bleu comme la mer. Ah. La mer bleu marine. Moi, c'est vert. Toi, c'est vert ? Ah, écologiste ? Non. Non. Caroline, toujours au rendez-vous pour un maquillage ? Toujours au rendez-vous. Lé bon, ben la, ou lé dan in gran studio, la. Fé in gran plan, la. Ou lé dan in gran studio. Voilà, voilà. Et c'est là-dedans qu'on va maquiller Marine Le Pen parce que il fait très chaud à l'extérieur. Là, on est en été. Et ici, au moins, c'est climatisé. Oui, hein. Oui. Bon, je vais commencer par moi. Oui, tout à fait. Comparé à la dernière fois avec Fabien Roussel, Roussel. T'as commencé par lui d'abord et moi après, là, on va commencer par moi, hein. Oui, on va commencer par toi, oui. Ah, ben, il y a Julie qui est arrivée. Coucou, bah oui, ça va ? Bah, ça va et toi ? Ça va, ça va, ça va. Alors, tu vas te maquiller, tu vas te faire beau ? Oui, ouais, ouais, ouais. Toi, t'as déjà fait ça, toi, non ? Oui, ça va, hein ? Tous les jours. la, Caroline va retoucher un petit peu si c'est nécessaire. Oui. D'accord ? Bon, ok. Mais c'est pas nécessaire. C'est pas nécessaire. Bon, ben, cela me va très bien. D'accord. Alors, on va passer, voilà, à l'étape du maquillage. Bon, ben, j'y vais, j'y vais, parce qu'il y a l'heure qui avance, il nous reste 10 minutes. Là, Caroline, qu'est-ce qu'on fait un petit peu ? On enlève un petit peu les imperfections. Qu'est-ce qu'on fait là ? Alors là, on va déjà poser une base. D'accord. Donc, pour éviter que la peau transpire. Ok. C'est une base matifiante, hein, donc ça va permettre justement, pour passer devant les caméras, ça va beaucoup moins briller. Voilà. Et ensuite, on va poser un petit peu légèrement de fond de teint sur les pommettes ici. Ok. Et un petit peu sur le front. Pour éclaircir un petit peu, hein. Voilà. Dis donc, sa rofé amoin. Hein ? La dernière fois, avec Fabien Roussel, la rofé amoin. Là, Marine Le Pen, aujourd'hui, ça t'allait très bien. Hein. Alors, en parlant de Marine Le Pen, là, pendant que Caro me fasse une petite beauté, là, on va faire un petit peu ce qu'on va faire avec Marine Le Pen, là, on va lui parler de plusieurs sujets d'actualité. Tout à fait. Moi, on a privilégié, là, dans cette interview de Marine Le Pen, là, si tu veux, non pas une politique nationale, mais plutôt une politique locale, hein, bien sur La Réunion, puisque, ben, c'est des sujets qui nous intéressent, hein. C'est vrai que le national nous intéresse, mais un petit peu moins. On a des sujets qui sont très intéressants à La Réunion, comme, par exemple, l'emploi, hein, ça c'est un sujet important, on va en discuter. L'immigration aussi, parce que on a aussi une immigration ici qui nous vient, ben, des pays de la zone, hein. Qui est un sujet, voilà, qui est problématique et on aimerait bien aborder aussi ce sujet-là. On n'a pas les accords du Touquet ici à La Réunion, mais c'est un petit peu presque, parce que La Réunion aussi est un tremplin pour partir ailleurs et donc, et surtout en Europe, hein. Et donc, c'est important d'en parler avec Marine Le Pen. On va parler de l'agriculture, de la canne à sucre aussi, parce que la canne à sucre aussi, c'est une problématique actuellement avec l'Europe, qui, ben, c'est un petit peu comme un épée de Damoclès qui est sur la tête de ces agriculteurs. Il y en a 3400 à La Réunion et, ben, ils vivent depuis quelques années dans un petit peu l'indécis, ils savent pas si est-ce qu'il faut continuer avec la canne ou bien aller dans une autre agriculture, aller dans une autre direction. Une autre direction. Donc ça aussi, on va en parler. Et puis après, on va parler de quelque chose que, depuis qu'elle est arrivée à La Réunion, j'ai pas entendu les autres radios, télé, en parler, c'est l'énergie et la partie écologie, hein. Donc, on va en parler un petit peu de l'énergie parce que je sais qu'elle n'aime pas les éoliennes. Il y en a un peu à La Réunion. Il y a aussi un projet pour enlever les éoliennes à La Réunion et tout ça. On va en parler un peu. Puis au niveau de l'énergie, est-ce que La Réunion risque de devenir, par exemple, une terre d'exemple pour les Français, hein, parce qu'on est dans un pays qui est très, très, qui est petit, hein, qui est pas très grand, et on peut expérimenter pas mal de choses comme le solaire, comme les énergies de marée, l'hydraulique, bien entendu, qui est là depuis très longtemps. Et on a une forte expérience de l'hydraulique. Donc, tout ça, on va en parler. Puis après, on va aller un petit peu sur des sujets peut-être qui fâchent un petit peu, hein, c'est-à-dire les sujets comme le PMI à points. J'aimerais bien lui parler de ce PMI à points. Parce que tu sais que moi, je suis un grand consommateur de points. N'est-ce pas ? N'est-ce pas ? Mais maintenant, tu fais attention. Ça m'intéresse. Je fais attention, je fais attention. Mais aussi un autre thème, Donc, on va lui en parler un petit peu de ça. Voilà, un autre thème aussi qui semble important d'aborder, l'éducation. Et puis, bien sûr, on va lui parler de la réforme un petit peu de l'éducation nationale, N'est-ce pas ? en lui posant la question, par exemple, est-ce que l'éducation nationale va bien ? Est-ce que l'école va bien en France, hein ? Ça, c'est un sujet où on va lui parler. Puis après, on va lui parler aussi d'autres petits sujets comme l'octroi de mer, qui est important aussi, qu'il faut en parler. On va parler, oh, bref, de pas mal, pas mal de sujets. Et pourquoi pas aussi de la titularisation au niveau des contractuels aussi, ce qui est mis en place, et cetera. Donc, aborder un peu tous ces points-là, quoi, qui semblent aussi importants. Voilà, tous ces points-là, on va les aborder tout à l'heure dans l'interview. Bien sûr. Mais là, dès qu'elle va arriver, là, on va la faire cuisiner. Ah ben, enfin, on va pas la cuisiner quand même, hein. On va pas la cuisiner, hein. Parce que, quoique moi, je vais la cuisiner tout à l'heure, hein. Ah, voilà. Mais on va la faire cuisiner un petit cari poisson rouge. Oh, quand même. Toto a déjà préparé tout ça là-bas, bah, sans piment, hein. Tout à fait. Ah bah, bien sûr. Quand même, on essaie de choyer nos invités, hein. Voilà, Toto a fait un petit cari avec piment pour nous, hein, et puis après un cari sans piment pour eux, parce que elle est pas toute seule, il y a beaucoup de monde qui est avec elle là, parce qu'on a BFM TV qui est à l'extérieur, on a France 2 qui est à l'extérieur, on a beaucoup, beaucoup de journalistes qui est à l'extérieur là, qui sont déjà arrivés là, qui nous attendent. Et donc, voilà. Bon. Ok, ben, on y va dans un instant, alors, hein ? On y va dans un instant. Pa fé tro. Non, c'est bon, c'est juste, là, c'est bon. Non, blanchi pa li tro. Oui, juste sur celle avant de démarrer, tu nous éponges un petit peu juste avant d'entrer. Et puis c'est bon. On y va ? Merci, Caroline. C'est parfait. Merci beaucoup, Caroline, hein. Avec plaisir. On se retrouve tout à l'heure ? Tout à l'heure. Ok. Allez, tout à l'heure. David, comment ça va ? Ouais, impeccable. Alors, ah, aussi, il est venu pour jouer un petit coup lors de ce 20 décembre pour Marine Le Pen. Enfin, pas forcément Marine Le Pen, mais c'est parce que le 20 décembre, passage à Kanal Austral. Ouais, un petit passage à Kanal Austral, et en même temps, profite de l'occasion pour souhaiter bonne fête CAF tout demoun, voilà, tout demoun La Rényon, ke se soi Yab, Komor, Malgash, tout sak i viv La Rényon, le blan, tout. Voilà. É mèm moin, Malbar osi, sé mon fèt, hein. Voilà, mèm Malbar la fèt. Voilà. Fèt kaf pou tout le moun. É apré, bin voilà, mèm le group Yeka Maloya. Koman i apèl le group ? Yeka Maloya. Yeka Maloya. Pou fé plézir a Madame Le Pen. Voilà. Voilà, pou akèy ali bien dan lé bone kondision. Kom sé le jour de la fèt kaf. Voilà, exactement. En tout cas, merci beaucoup. Avec plaisir. Nou va voir banna in ti kou. Ok. Parske la, déza, néna dé marmay lé la, épi apré, néna tout lékip lé déza pré la. Bon, pou in instan alor, hein. Banna lé pré la. Oui, banna lé pré. Sa va, dan in instan, hein. Dan la plas, zot. Dan la plas, dan la plas. Dan la plas, sé la ke sé bon. Sé la ke sé bon. Sé bon, la, ok. Alé, talèr. Mé ou mèt de lord. Bon, moin, mi kotch azot in ti pé, kan mèm. Ah, ouais, ouais. Voilà, le sourire est détendu. Voilà. Èl lé inprésioné. Ah bon ? Voilà. Zot lé inprésioné par ou, parske zot la vi aou. Ah bon ? Mé bon, sé vré. É la, zot i koné, zot sa Madame Le Pen, donk, voilà. Bin voilà, ok. Tout fine nétoiyé, tout lé bon. Mé sé koi piman la ? Ma di ou mèt pa piman pou Marine Le Pen, hein ? Pa ditou piman. Mèt pa piman ditou. Non, eh. Hein. Non, sa mi di aou apré. Hein, fo di amoin apré ? Ouais. Bon, atann, di sa, Krishna, di amoin sa, i fo di amoin apré. Sé Toto, sa. Sé Toto, sa, alor ? Sé Toto, sa, ouais. Hein, lé bon. Néna toujour in ti blag, toujour. Toujour in ti blag. Préparé. Hein, ah, ou lé bon, ou fine aranz tout, tout la. Sa prépar le, sa pièss le mang. Pièss le mang, parske, ah ouais, la mang la, bin, hein, lé bon alor. Pièss d'intansion ? Tansion. Dakor alor, lé bon, ok. É la, Toto fine bien préparé tout. É dèk Marine Le Pen i ariv, la, i sa kuiziné. Et voilà, à cause d'un accident de ce plus haut, il y a Marine Le Pen qui descend à pied sur le chemin de Bassin Labou, ici, et qui va nous rejoindre dans sa tenue bleue marine aussi, avec des fleurs. Et donc, on va l'accueillir ici dans un instant chez nous, avec le maire aussi, Monsieur Payet, qui est avec nous aussi. Toto, le grand patron. Bernard aussi, le chef. Patrick, hein, aussi, hein, qui est de la télé aussi. Merci et bonne fête à tous. Yeka Maloya la arivé, sèrvis kabaré sa komansé. Oh, Yeka Maloya la arivé, sèrvis kabaré sa komansé. Oh, Yeka Maloya la arivé, sèrvis kabaré sa komansé. Oh, Yeka Maloya la arivé, sèrvis kabaré sa komansé. Oh, aswar la, sèrvis kabaré. Oh, sèrvis kabaré. Oh, sèrvis kabaré. On va aller cuisiner. Parce que si on cuisine pas, bien sûr, on mange pas. On mange pas, hein. Allez, là, on va aller à la cuisine de l'autre côté. Marine Le Pen va cuisiner un cari de poisson rouge. Ouais, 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 un poisson typique de La Réunion, sans piment. Hein, parce que le cari avec piment a déjà été fait de l'autre côté là-bas, pour kréol, bien entendu, hein, parce qu'ici, na piman pou kréol, san piman pou zorèy. É zorèy lé pa péjoratif pour autant, hein. Alé, nou sa kuiziné. Bien. Et madame, c'est les cabris de la cour qui est en bas. Oui. Là, tu es de la semaine. Voilà, donc c'est... D'accord. Et ça, c'est Toto qui est le spécialiste du massalé. Et ça cuit depuis quand, Toto ? Ça cuit depuis quand ? Ah ouais, ça fait une heure. Ah oui, ah oui, c'est rapide. Oui, ça prend pas mal de temps. Ouais, ouais, une heure, c'est quand même rapide. Là, il y a un carry à faire. Vous allez faire un carry de poisson. Ah, je vais faire ce que vous voulez. Un carry de poisson rouge. Si vous avez peur de rien, si vous n'avez pas peur, je fais ce que vous voulez. Allez, on vous a préparé les épices créoles, carrément. Donc, vous avez de l'ail, des oignons, du thym, de la tomate. Et vous avez un... Ah, si, si, ah, là, là, là. Non, parce que le problème, c'est que... J'ai écrit Marine en bleu, c'est pas grave. Ah, super. Je peux vous faire un far breton éventuellement, mais pour le reste, je suis somme toute relativement mauvaise. Bon, allez, hop. Eh, vous avez même Bernard qui vous habille quand même, hein. C'est pas rien quand même, hein. Alors, Toto, on va commencer par quoi ? Hein ? Qu'attendez-vous de moi ? Hein ? Parce que demain, il... Toto, il faudra peut-être enlever ça ici pour avoir le feu. On va l'enlever pour avoir le feu. Non, non, mais le feu bois, le feu bois. Vous voulez le feu de bois ? Mais vous allez avoir chaud, comme moi. Ah, non, mais c'est bon. C'est pas grave ? Moi, j'ai prévu que là, et puis Toto a dit non, c'est feu de bois. Si c'est feu de bois, c'est feu de bois, hein. Bon, ben allez, au feu de bois alors, hein. Éloignez-vous parce que... Ça va sauter de partout. Ah oui, vous, un peu d'huile, c'est... D'accord, ok. Ah non, mais vous connaissez pas Toto quand il cuisine, hein. Un peu d'huile. Ça va là ou c'est pas assez ? Encore un peu. Un petit peu. Donc, un peu, beaucoup d'huile. D'accord. Toto, c'est un chef de cuisine pour les cérémonies hindoues. C'est pas diététique, hein. Hein, alors, quand on a besoin de lui ici, on le réserve en avance. D'accord. N'est-ce pas ? Madame Le Pen. Attends, tu peux pas te reculer un peu, c'est 14 millimètres, là, c'est pas bon, là. Ouais, Madame Le Pen, hein. C'est pas grave. On met le reste, hein. Après ça, Marine, devant toi. Voilà. Et voilà. Ça, c'est du curcuma qu'on appelle le safran ici. Ah oui, le safran, ouais. Et le curcuma à La Réunion, c'est vraiment une épice qui est typée ici, hein, parce qu'on le plante du côté de Saint-Joseph, dans le sud sauvage. Et là, c'est les tomates. C'est les tomates. Tout est de La Réunion ici, à part que les oignons qui viennent de Madagascar. Du localisme. Il n'y a pas beaucoup d'oignons à La Réunion et de l'ail qui vient en Asie, hein, généralement. Et ensuite, le reste est à La Réunion. Là, on laisse cuire. Bon, jusque-là, je vais essayer. Vous inquiétez pas, il y a une séance maquillage après. Hein, vous inquiétez pas. Il y a une séance maquillage après. Non, mais là, c'est bien, ça, on est presque chez l'esthéticienne, quoi, hein. Ouais, ouais, ouais. Oui, hein. Bienvenue à La Réunion. Parfait. Alors, je pose ça où après ? Et il faut attendre longtemps, hein ? Marine ? Marine, s'il te plaît. Marine. J'espère bien. Ah oui. Ah ouais, ouais, ouais. Non, non, mais ils sont... Ça ou pas, hein ? Ouais, non, mais ils sont toxiques. Benoît. Marine, t'as ici. Voilà. Ouais, c'est bon. Ok. Déjà ? Non, c'est rapide. Il faut écraser un petit peu. Voilà. Parce que sinon, on va retrouver des bouts de tomates dans le cari. Et c'est pas très bon. En fait, il y a une belle couleur, hein. C'est sublime. Ça sent surtout merveilleusement bon. Et juste pour la petite histoire, on n'a pas mis de piment à l'intérieur, là. C'est gentil, merci beaucoup. Mais Toto a fait un cari tout à l'heure avec du piment, hein, pour les autres. Le piment, c'est pour les journalistes. Ça va. Ah, de métropole, hein. D'accord. Voilà. Ça va, c'est assez écrasé, là ? C'est bon. Et là, maintenant, on va rajouter le poisson à l'intérieur. Ouais, bon, comme ça, ça va pas salir les mains. Hein, comme ça, on va les mettre à l'intérieur. C'est du poisson rouge. C'est un mérou. Un mérou. Un mérou. Et Toto a toujours le mot pour rire, hein. Ah oui, il y a même la tête du poisson, hein. Ah, c'est le meilleur. Ouais. Le meilleur. Et là, on rajoute pas d'eau, on rajoute rien. Rien. Et on laisse cuire et puis c'est fini. Voilà, ça va vite, hein. Moi, j'ai dit 10 minutes, c'est pas Un petit regard par là. C'est magique. Comme quoi que la cuisine créole, hein, c'est une cuisine rapide aussi, hein. C'est beau, en tout cas. Le plus dur, c'est faire des épices. C'est beau. C'est préparer les épices. Ouais. Ok. Ça doit être ça. Ben voilà. Alors voilà. Merci beaucoup. Après, on couvre ou on laisse comme ça ? Non, on laisse comme ça, on couvre pas. C'est lui qui va rendre son eau et qui va... Voilà. Merci, Toto, c'est... Et Bernard, maintenant, je sais tout, maintenant, et Bernard, c'est tout. Maintenant, je sais tout. Vous voulez boire un coup avant ? Je veux bien. Là-bas, et puis après, vous ramènerez votre... Hein ? Ouais. Ah oui. Ouais. Super. Waouh. Ça doit être super. On a une chaîne de télé ici, qui fait des émissions de cuisine, et donc on a tout ce qu'il faut ici. Voilà. Bien. C'est bon ? Super. Les chats, ils sont où ? Je vais prendre un petit aussi. Tiens. Non, non, je t'en prie, je t'en prie, je mange. Merci, tu te fais plaisir. Je viens vous en prendre, s'il vous plaît. T'es là, quoi. Oui, les litchis sont des grands. C'est pour ça que pour monter sur les litchis, il faut faire très attention parce que c'est comme pour monter au cocotier. C'est cassant. Oui, c'est très cassant. Et donc, il y a des spécialistes de monteurs de litchis, comme il y a des spécialistes de monteurs de cocotiers, hein. Voilà. Et de l'autre côté, là, tout là-bas, on n'y va jamais parce qu'on a des poules d'eau qui sont noires avec des petites têtes roses, là. Ouais. Et on a une colonie d'une cinquantaine là-bas, ils nichent là-bas, et ils viennent dans la rivière prendre des petites chevakines. Chevakines, c'est des petites crevettes vertes. Ah, mais donc vous n'y allez pas pour pas les déranger. On va pas là-bas pour les déranger. D'accord. Voilà. Ouais. Caroline va vous accompagner. Ah, bonjour Caroline. Pardon. Très bien. Hein, et après, on prépare la scène pour... Parfait, parfait. C'est là-haut, c'est climatisé, donc c'est bon, hein, vous allez pouvoir respirer. Le bonheur. On n'a pas besoin de vous pour l'accueil, hein. Ah. Allez, hop, dehors. Donnez-moi votre sac. Dehors, dehors, pardon. Merci. Merci. Ah, c'est ici ? Oui, asseyez. Parfait. Il fait bon, là. Ah, c'est mieux. Ah. Donc, ça va, vous êtes bien arrivés ? Très bien. Ouais, ça se passe bien ? Très bien, très bien. C'est toujours un plaisir de venir. Et nous, en tout cas, on est... Ça fait longtemps que je viens, bah oui, hein. On est vraiment heureux de vous accueillir. J'ai jamais eu l'occasion de vous voir, donc je suis très contente. Non, ça nous fait plaisir. Allez-y, allez-y. Je suis là, Caroline. Très bien. Hein, t'as trouvé le bon endroit, hein. Pas mal, c'est pas mal. Bien, entre les fourneaux et... Mais c'est ça. Mais même les chanteurs et... Oui, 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 oui. Et les musiciens, là, les pauvres. Vous voulez un asseoir ? Non, c'est, oui, on va... Il fait chaud, hein. Oui, il fait très, très bon. J'avais peur que ton truc, ta robe s'embrase, là. C'est quand même du... Ma robe s'embrase. Du feu de bois, très... Très jolie robe. Je vais pas, ça s'embrase, hein, ça va, non ? T'as un génial tablier que j'ai pris pour te donner. Ah ouais, voilà. Marine Kanal Austral. Voilà, ah oui, non, mais, souvenir, hein. Oui. Bon. Faut que je le garde, en plus, j'en ai pas. Oui, mais bien sûr. Ce sera très bien comme ça. Voilà, vous allez pas nous oublier comme ça. On est très chouette. Ah oui. Très chouette, marrant. C'est quoi ça ? C'est un truc pour matifier ? J'ai envoyé une photo de toi, Ingrid, en train de cuisiner, hein, j'ai pensé. Ah oui. J'ai pensé que j'étais... C'est ma coloc, c'est elle qui cuisine, en fait. Ah, d'accord. Ah. Bon, à la fin, il faudra danser un petit peu le maloya, Madame Le Pen, hein. D'accord, c'est... On vous embête. Ouais. Non, mais de toute façon, j'ai dansé le Mbedro, ça a fait le tour de la France, donc au point où j'en suis. Pourquoi pas, hein ? Bon, c'est la musique mahoraise. Ah ouais. Oui. Au point où j'en suis, maintenant, je peux... Vous étiez très bien accueillis avec les colliers de fleurs. Je peux tout maîtriser, là, maintenant. Ouais, c'est super. Vous avez fait un bon voyage depuis la... Très bon, oui, très bon, sans aucun problème. Ah. Vous avez eu du beau temps ? On a eu, oui, étonnamment d'ailleurs, parce qu'à Mayotte, ils prévoyaient deux jours de pluie, et en fait, il a plu quand on est arrivé, et une demi-heure après que l'avion ait atterri, ça a été fini. Ouais, on a eu beaucoup de chance. Ça a été fini pendant 4 jours d'ailleurs, on a eu 4 jours de beau temps. Y compris pour le meeting. Par contre, il fait très chaud. Oui, ici, bah là, c'est l'humidité. Ouais, mais à Mayotte, il fait beaucoup plus chaud qu'ici. Ah ouais ? Oui. D'accord. Bon. Il fait beaucoup plus chaud. Ici, il y a tout... Bon, à part ici, là, où c'est un peu une cuvette, mais sinon, il y a toujours un peu de vent. Voilà, c'est ça. Alors que là-bas, il y a pas de vent, quoi. Bon, hier, on avait quand même du vent, ce qui faisait quand même qu'on n'avait pas super chaud, vous voyez. Mais aujourd'hui, il a plu, donc il y a un petit peu d'humidité, ce qui fait qu'on ressent un peu plus la chaleur, mais bon, voilà, ça va. Et à la plaine, comment c'était le temps ? C'était bien ? Vous avez aimé la plaine ? Oui, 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 parce qu'en fait, il pleuvait avant d'arriver, mais il pleuvait pas là-bas. Bon, c'est mignon comme tout, hein. Ah oui. C'est une jolie mairie, hein. Oui. Vraiment jolie. C'est un... Non, puis les gens adorables, quoi. Ouais, ils sont super sympas aussi, là. Vraiment adorables. C'est une jolie mairie, ils ont une belle salle de conseil municipal, vraiment chouette. Merci, Caroline. Parfait. Très bien, en fait. Très bien. Vous voulez goûter ? Mais après, après, après. Après, après. Après. Le Pen, elle est avec nous. Bonjour, Madame Marine Le Pen. Bonjour et bonne fête. Merci, merci aussi pour ce 20 décembre, hein, pour cette journée où vous nous avez fait le plaisir de venir ici à La Réunion. Et on va commencer tout de suite, si vous voulez bien, pour pas perdre trop de temps, hein. Il y a quelqu'un qui a dit qu'il n'y a pas de politique qui vaille en dehors de la réalité, hein. C'est le général de Gaulle qui a dit ça. Et on va rester dans la réalité, parce qu'on va pas faire trop de politique nationale, parce que ça, vous l'avez fait tellement, tellement et tellement, mais on va rester dans une politique un petit peu plus régionale, c'est-à-dire ici même à l'île de la Réunion, avec des choses qui nous sont chères ici à la Réunion. Mais j'ai parlé cher. On va parler tout de suite de la vie chère, si vous voulez. Oui, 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 on va parler de la vie chère ici à la Réunion. Toto, sé bon, ou manz la, alor ? Ouais. Ah bon, hein ? Ou lé sir de manzé, lé bon, pa mèt piman pou Madame Le Pen ladan ? Non. Ou lé sir, hein ? Ouais. Hein, parske si li bril ali la, épi li devien rouz. Li pans pa. Li pans pa ? Hein, Julie, si elle devient rouge, comment on fait ? Ah non, Madame Le Pen est très forte, elle est très dynamique, elle a peur de rien. Elle a peur de rien ? Même pas de piment. Alé, bon, alor, alé voir, alé in ti kou, alor. Hein ? Juste peut-être un petit morceau pour goûter. Hein ? Juste peut-être un petit morceau, hein. Juste pour goûter. Si vous voulez goûter un petit peu de rougail mangue, c'est peut-être pas très fort, mais de rougail mangue. C'est des mangues, de la mangue. Alors, il y a un petit peu de piment dedans, il y a des oignons. La mangue jaune. Et la mangue jaune. Voilà, juste goûter un petit peu pour... C'est subtil. Je vous les amène. Quoi, créole martiniquais ? En breton. Oh, ya san dout, ru tabagazu argete karatatut. Et dans 10 ans je m'en irai, dans 10 ans je m'en irai. Ru tabagazu argete, ru tabagazu argete. Oh, ya san dout, ru tabagazu argete karatatut. Ça rappelle un peu le créole, quand même. Bravo, hein ? Bravo. Ah, très joli. Très joli. Bon appétit, hein. Bon appétit. Bon, n'exagérons rien, parce que le breton, c'est quand même... C'est compliqué quand même. Comme tout à l'heure, elle récitait du Baudelaire dans la voiture. Je dis, mais... Elle récitait du Baudelaire ? Hein ? Elle récitait du Baudelaire ? Oui. Ah là là, ouais, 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 ouais. Elle a pris un petit peu de rougail mangue. Donc tout doucement avec. Voilà. Tout doucement, hein. Tout doucement, parce que ça pique un petit peu. Ah ouais. Voilà. André, lui, André Rouget, hein, député européen, bien connu ici à La Réunion par l'école. Et merci aussi, André, hein. Et tu parles aussi créole, André ? Ah, mi koz in pé, oui. Ouais, ouais. Eh ben, voilà, il s'est adapté. Il s'est adapté. Merci aussi, André, ben, d'avoir... Il est comme moi, lui, hein, c'est-à-dire, moi, je fais pas de la mécanique, mais je suis une pièce adaptable. Tu vois ? Non, André, il est comme moi. Hein, c'est ça, hein ? Allez, bientôt. Allez, bon appétit, André. C'est bon. Alors, Joseph, Content de ta journée ? Alors, toujours content d'être là, Jean-Claude, parce que on est en harmonie avec la nature, on est en harmonie avec l'univers, on est en harmonie avec nos frères. Ah, tu fais le tour là, l'univers aussi là ? L'univers aussi. Ah, d'accord. Et on est avec la patronne, avec la future présidente de la République. C'est un grand honneur pour nous d'être là et de travailler pour que La Réunion puisse s'en sortir avec Marine Le Pen demain. D'accord, alors, ok. En tout cas, bon appétit, hein. Bon appétit. Bon appétit, hein. Merci. Voilà. Merci. Merci à vous aussi, hein.